Zaphela iinyanga ezimbini sithengisa iziyobisi, saphumela nakweminye imihlaba. La ngamasosha kaNkanyamba, uMzekezeke noScara. Sathi yey ngezinyanga zidluleyo noba zimthenga phi le. Hey, noba ziwuthenga phi xa zingathengi apha kuthi? Ey nam xa kweziwe ezinjalo mani baqabela imali asangeni imali abakuthi ngoku. Yho, ayaphela imali ngoku. Kuye sayidinga nyhani imali nale uye yahamba ithuke tata. Ya, sengena zama uthengisa phaa kwamajiteng etana phaa qha amajita akathenganga la way phaa. Asetrend. Qha atsho atsho bayithenga phi we. Zekezeke. Uzoba nomsindo kanyama xa zibuyanga namali mhlawumbi. Kusebenza ntoni ngopha? Yes, uba sekukhephekhephe phaa. Zizwe ezityela imali ezijeko. Heyi, xa ndiyayazi leya. Yasezile ijolo umntu asekhaya leya. Scar, sathe tsotsi sifo kanyama man. Sasingayazi thina ukuba kule mishikashika kukho imithetho ethile. Sasithengisa naphi na kuba singazi nto. Sabalekela kwindawo yethu esidla ngodibanela kuyo. Kwafika elo xesha lokuba mandixelele uKuhle malunga nale nto endehleleyo. Ekuhle, uphi na? Ngoba apho uhlala khona kuthiwa awukho. Uye ngathi uneendaba nam. Uzondenzani uba ndiphi? Kuhle, ungumntana sekhaya. Ndasoloko ndinekhe ngawe. Kumele ndikwazi uba uphi mani. NdiseGoli, Jojo. Ndizobuya soon. Awatsho kum kuhle uba uyahamba. Ndibona sowungekho. Awuyazi into ndizifake kuyo ndizama uvikela wena. Ndinestress kaloku mna ngoku. Jojo, ayinguwe umntu owazidistensa kum. He? Wakhetha abahlobo bakho kaloku kunam. Ubulindele ntoni ngoku? Azange nditsho uba abahlobo bakho bokufaka kule nto. Wathini wena? Azange uthi awuzundidinga? Hmm? Ndamxelela uKuhle ukuba ndisebenzela uMavesta kuba ndifuna uvikela yena, kodwa zange ayimamele naleyo. Oh, Jojo, uzozibona. Yenza ngalo hlobo lwakho. Njam, wenze njani kanti? Kuye sibaleka sonke. Ezikake ziphantse zasibulala ezi. Kukangaki bafethu sisinde ekufeni? Masike ndento bafethu. Jojo fethu, yintoni thuma zonke ephelileyo fethu. Senza umsebenzi utshintshe ntoni ngoku? Bafethu, solahlekelwa ngabantu esibathandayo ngenxa yale mishikashika. Wena ubhizi ntoni nalapha na? Serious, ukuhle fethu. Mfethu ozuva ukuhle apha. Lo mntana apha uva ngawe. Madoda, masingaphozisini maseko mani, siyarhola namhlanje masenothatha imali yethu. Sambeni, sambeni. Sima. Kodwa ekuhambeni kwethu azange sibafumane ooStar, savumelana ngelithi sobajonga ngengomso.